Kak, dengan saya Harumi, saya kontak sama Jogja ini. Ada yang bisa saya bantu? Ini Mbak, saya kan lagi demam, terus ada pileknya, batuk, pileknya Mbak? Oh, kalau boleh tahu demamnya udah berapa hari ya? Dari tadi pagi sih Mbak. Oh, dari pagi. Ada gejala lainnya? Tidak ada. Sebentar ya Mbak. Jadi ini Mbak, ada obat OB Hakumi untuk batuk dan flu. Di obat ini ada paracetamol, efedrin HCl dengan kloramfeniramin maleat. Obat ini untuk menurunkan demam, mengurangi gejala flu dan mengobati batuk. Obat ini diminum 3 kali sehari, 1 sendok takar. Sendok takarnya udah di dalam ya Mbak. Diminumnya sesudah makan. Lalu obat ini ada efek sampingnya Mbak, buat mengantuk. Jadi kalau udah meminum obat ini jangan mengendarai kendaraan gitu atau apa gitu, nanti bisa berbahaya gitu. Lalu untuk pengobatannya supaya lebih cepat dan efektif, saya sarankan Mbak untuk memakan buah, banyak istirahat, dan kurangi minum minuman yang dingin ya Mbak. Harus minum buah banyak ya? Makan buah Makan banyak buah ya? banyak, iya Mbak. Sama istirahat yang cukup ya. Terus untuk penyimpanannya bisa disimpan di tempat yang kering, jauh dari jangkauan anak-anak. Lalu kalau misalnya Mbak sudah sembuh, gejalanya sudah hilang, Mbak dapat menggantikan pengobatan ini. Tapi kalau misalnya dia masih berlanjut, saya sarankan supaya Mbak itu menghubungi dokter. Maksudnya berlanjut setelah berapa hari atau harus malam? Lebih dari 3 hari atau sampai seminggu gitu Mbak. Itu lebih baik Mbak segera menghubungi dokter untuk ke ada yang lainnya? Ini harganya berapa ya Mbak? Oh, 15.000 aja Mbak. Terima kasih ya Mbak, semoga cepat sembuh.